Pini abang ke Langtukthepi apirthe an damji pusi mathalo. Hamren Porbot area lo, laso abang ke arni temang belang jo. Laso video abang like nangpidun tha, share nangpidun tha. Bye. Hala Langtukthepi pu kopi anong nam si chelong ma lapen kopi pusi Langtukthepi pu ma, neli hadak le lote nanglitum aphan anut anut along arjupo, anke nangthanpo, neli methang arong lo pusitame neta Langtukthepi pu, Langtukthepi kopi apotsi kedo ma lapen kolaso ahut pensi laso Langtukthepi pu amen kechelong ma lapen komatsi laso Langtuk kehut ma, laso alam abang nanglitum pen arju longpo. Lasi pini abang Langtukthepi an methang ahem lo. So guys, non abang ke dak isi abang ke Hamren Porbot, isi abang ke Hamren Nongkrong pu do ma didi. La hini angbong pen non ladak abang ke Langtukthepi pen Nongkrong a-tiniali lo ladak abang ke, lapen jo langtha. Dak field ta do, anke dak tiniali pu ma, tovar kethom pu ma labang mo, hala dak comment along nangpudun non. Anke non dam nangji abang ke lapu pulo pule te lake, hau Langtukthepi, mane Langtukthepi atovar main road abang ke, main road abang ke lapu ke di he. Main road abang ke hau pu kompilo po, la Hamren pen dampo, anke hau dak Minukur pu do, hala Ronghang Rongbong Recho arong lo, anke ladak pen la Minukur along dak pu tovar aber kesoi dak ta dolo lapen ako hu damthupo, main road damthupo ha, Umchera, Umchera pen abang ta hala abang ke tovar pakka lo, son plaster ali lo. Sitame non jo, la neli kedambom abang ke lake, pu abang ke tovar so, la abang ke kompilo arlengpik lake arlengpik. Karleng so kali, lasi adi penang an jirpo jirpi atum nelong nangdunji pupo. Pona hedet kilo arleng ong ong ma. Non nanglangdun bang bang kipu karleng thu ong. Ekeng thu chekorlok pu ma pu ma kepu la-an lo karleng lake. To. Oh, pini ke lo. Arni abang adap prang thorthe abang si pini ke. Adap prang thor plot lo poi. Kangsam thu ke kelang lo. Inglong apirthe pu an kangsam lo ha. Pai lo. Jo, pai lo. Bag ta, chevek tan. Pai chomang thang lo. Mai di, ekdom ni mek ahom ta theplo, fly an lo yo. Pini abang ke methang hem chedam lang pu, hem damde ong lo. Tei tei nanglangdun mon tha. Jirpi jirpo lapen korte ingjir atum aphan than mai lason henlo. Kethanji abang lason henlo. Langtukthepi pu penang an atum kopi apotsi kevang kangtungtedet lapen kedam kangtungtedet, labang eson lam chethan nang. Aphrang ahut ke tovar ta le un-elo lapen tovar ta ave, gari ta dam un-e lapen ako inglongpik jo lapu pen dokan ta avelo. Oh, Karbi pen oi. Kulat ta avelo lapen kecho ason ta avelo. Anke lalo jo. Eson abang ke Langtukthepi atovar pupo abang ke ka-arleng ta arleng chok laso atovar abang. La Longri Sarpo aroi lo, Amlong Sarpo. La Amlong Sarpo arleng karchung lo. La Langtukthepi damji aphan ato tovar so lo labang ke. La akekeng hatpet titi abang lo. La tovar so. Jirpi jirpo lapen ako natne ha bang arong asor sitame lapen heloving don rap atum pusitame penang an atum kevangji aphan aning hanghe lapen ako vang pusitame aduk do vot vot an, especially abang ke la thoi kedo atum abang, thoi kedo atum abang ke penang an ke arleng arlun pu mati di ha. Alam abang ke thoi thu ke plain area pinak mati, amat si inglong apirthe ke ho dam un-e pu mati. Anke lalo jo. Anke la Langtukthepi atovar abang ke ephong thek dun long print ta, oh, nek ya avelo. Dunthu binlo, chokimo set set lapu an jo. Lasi, laso atovar ko-an ma karleng lapen non aphrang pen non Langtukthepi ko-an si alon do ma, neli paklang ponpo. Lasi video abang nanglangdun bom tha, lapen than thepin pen, lapen hala kopilo pupo, bell icon, lapen subscribe pupo hedi, lapen hala like, comment, lata nangpidun ik tha, nanglitum akanghon kajinso pen, athe neli dreams lo, neli YouTube abang ke, YouTuber abang ke neli ta asapso nening hanghoi, lasi thekthedet pusitame non si kacharli lang mati di, mo an abang ke ansose, ansose si kelang me kapaklang pon thu thekji aphan abang ke neli ta bor-i ponpo, lasi. Oh, hello guys. Eson abang ke lason lo. Hala ilitum Karbi film along ke, Haimu along, la hala Hongkrap pu ma, kopi ma la kangni adim. Lam ra ding dak han lo jo. Dak han lo. Neli paklangpo. Hala pu back side camera pen. Dak han lo guys atum lo, guys atum. Eneke hala Haimu atum lo, lo, ya atum ya pusi. Pu hala, dak thang si an chu ngat kadokave. Do di hadak di. Hala Haimu film lo hai. Lapen hala Sarpi atum le hala Haimu aphan kopilo. Hala Longdidi atum le kopilo pupo. Kangthum dam. Hala so angkung ke laso adim lo ho. Jo. Laso adim ke. Laso ke barikha kun mati di. Graphic non dak ke reta pandel lo jo. Mu along ke dak la, tuktupi laso kat kedam to along si shooting ke le. Neli paklang ponpo hala, Haimu langhe kevang lapen lang kehat kadokave adim hadi. Nangpaklang ponpo. Along kalilo, ini ke, kosong lo hala Haimu film along. Umreng Khang pu ma, adim along si ke shooting. Lapen hala Haimu lang kesok dam hala Long Teron aphan kachongkhong dam adim. Lapen aning ke-or la lang along langkum iduk mate, kabibi adim abang ke, neli paklang ponpo. Amlong along si shooting ke lo, shooting ke, lapen ke sonvan tu dak. Hala Haimu aphan le, kopilo Haimu le keso kacholong mate son, langmang athu lo yang lo kopine a ketheklong hadi. Lapen hala keso kacholong adim abang ke neli paklang pure. Don atum, lang lo Langtukthepi shortcut. Mate akekeng kedam atovar, tovar so kacheleng atovar lo. Lapen hala Haimu film along kedo atovar lo lake. Haimu aphan kangthum dam lapen kipan kadokave ke, lahai si shooting ke lo. Don don ke laso film ateng lo ma ke depo. Laso adim lo jo, hala Haimu le Long Teron aphan, ha Longdidi along pen dak Long Teron along, methang arong puthot kachevang pen Long Teron aphan kanghong adim lo dak ke. Hala langthi do ya do. Ha pu hen lo jo. Hala le Haimu le si kelong mate keso kacholong. Lason ahut, hala dak kapaklang pon Haimu film lo. La ke ladak hen lo. Neli paklang pon, neli paklang pon. Ladak hen lo jo. Hala Haimu film along le Long Teron le hala le Haimu pen chekak dak pen puthot hem chevang ahut le, aning ke-oi le pu putan hadi. Labangso adim lo. Dak hen lo. Oh, samong cheplang lo, adap prang prang tame, la Langtukthepi atovar jongsi shortcut akekeng damji pulote, adap prang tame langphat pon nangkokpo athe dolong ave. Oh, sapik, sapik. Adap prang, adap prang, dong sat sat lo, bai lo jo. Dolong kave ajoine lo pamari. So, anke non abang ke parai nangle-et lo. Lahenlo jo. Anke non abang ke jo. Arleng lo kalu nangpo. Adap prang, adap prang. Jo, langtha don atum. Lahenlo, kehat ning atovar ke ho parai jo. Thang adolong ta avelo, thang ta avelo. Niduk kedo thek tik tik Langtukthepi asor ke. Lapen Langtukthepi ta dolo, Rongthom do lapu, Mulahin, lapen Rongjangphong puta lapu thu dolang. Lapu-an lo jo, Rongthom dolang lapu thu, laso tovar kedam nangji. Anke barikha jongsi alang the pu same lalok ahut pen te hat nangpo, gari ave pulote, ekeng pen ke la-anchot lo tovar si. Lapen barikha ahut ke iduk dopik pik, la, lang thelo pulote. Oh, ladak si inghong nangra, inghong nangra pu. Oi, komari, eson ala. Langtukthepi jongsi vang pulote, lapu, akekeng pen jongsi vang pulote, jo, keng-op le chethon ta le ave. Ekdom cheplok nangvek pulo ke, alam abang ke. Dolong avedet mati di, dolong avedet mati. Amat ningke lasi ek di, dolong kave ajoine. Keng-op ta cheplok nanglap lagi, jo. Avelo, jo. Kangsam pusitame, jak tame jokje lo lake. Kangsam apor pusitame, keng-op cheplok jok pensi dam nangkok pu. La-an keduk di. So guys, non abangke Amlong parai nangpar-etlo. Anke non abangke jo, arleng kalu nangpo. Ke lak suke, adaprang daprang si vangpo. Thangta cholongle lang. Mo ho arleng bengan. Damrong po. Hajar ason same. Chovan ke chovan do, kecho ason same. Ton tangte arleng kalu pon nang de. Arleng tan, arleng tan, arleng tan. Langtuk Thepi pu la-an karleng mulo. Lang, ehong arleng le batkok ta lele. Ehong arleng batkok ta lele. Oh, an kahelo ma Langtuk Thepi tovar lo. Inglong le inglong. Kanglong le kanglong kamari. Ho, jo, langtha. Ho. Alo. Ho, vangve loi loi ke. Nimethang arong pu seme. Lak selo. Jo. Arleng pik lalo kalu pon ni. Neli back side pen nangpaklangpo. Hello guys. Huh, kelak ong lo. Unelo. Langtuk Thepi atovar. Ha. Ha, bihek pen non thedung ano kado. Lak hoyan de. Ha, habit lake habit. Habit atovar. Inglong tovar tangte po jo. Jo, nahatsi. Arleng chetong na. Jo. Ekdom habit. Habit ite habit lo. Oh, pai. Jo, langtha. Non kan lo. Hadak kechengsi long elong, long ni. Lapen long thom. Long thom lang. Hong thom lang arleng nangkalutang si. Dolang ta. Dopik lang. Oh, thengpi arong le thekthe jo. Avelo. Oh, khaipo arum, phang arum. Nanglut varelo. Arleng thumke jo. Jo, ho puke Amlong parai lo. Amlong parai mane ha Hamren ahin lo. Anke non pu neli dothu abangke pu abangke Langtuk Thepi area lo. Habit inta habit angsi jo. Tovar ta sap suvet. Tovar ta bi-o. Tangte, dam nang dei. Nangdun bom. Pini phu ahut ke abangke kopine ahan chojordam, alu ahan chojordam ta anghor anghor. Lin phokep, lin throkkep kep. An an hu. Kanghor pon nang nangsi ha. Hamren ahithi an kachojordunji aphan ta. Non ke chojordun lilo. Ebang ang safe lo ma. Mate pima ta thang vanve pin ta kelak si thi si lo. Oh guys, ladak abangke arleng achitim lo. Ladak abangke kopilo. Hithi kedun ahut. Mate hithi kedun pen arleng nangkarlu lak onglo pulote. Labangso adim si kesangsang lo. Ladak tharve arong ta thepo do jo. Lake tharve arong thepo lo. Anke labangso arum si hithi kedun atum an pu seme arleng nangkarlu lak pen kelak pen kesangsang adim lo. Anke jo. Hello, piklang kedam nang la. Nangthuk tepi per theke hello la. Ne ta malom so sang nang lang ho, dak ho. Oh, lang ong. To dap ta dap prang mansi kevang ma hedi. Acha, non abang ke lang ong lo. Jo, adap prang si vang tadi. Koson him pi him lo, him bong nok, lo ma, lo ma. Mena chini, lalo chupu. Oh. Adap prang si vang ma hedi. Kangchir pen, jat pen lo. Kangchir lo ko, abi tadi ko kom lo le, koson si. Chakara date ko di, abi tadi ko kom ko kangchir lo. Sang kalon da. To dap thurphut pen. Lang anta jun lang. Da thurphut pen men pu hem chevang phelo. Oh, non ke laso kesang boha pen non abang ke ho. Langtukthepi an pali thupo pulo non abang ke. Lapen eson alam. Hala Molahin pu do. Hapu abang ke kiling lo. Ene ke hapu abang ke amlong along abang ke. Upedet ning athe amlong pen am-i pu. Kiling apirthe lo. Hapu amlong alangroi along sitame am-i pu pulonglelo, lapen am-i along sitame amlong pu abang pulonglelo. Alam abang ke latum abang ke, ako ahut hedi, kachun-i mate son dokok tang ho. Aphi pen a-ong lo ma, mate kopilo ma son dokok tang ho. Amatsi tang ho palam lilo ahok lo. Jongsi pudetlo pulote eson bak kepho mate eson bak angthek dokokpo lasi. Mo sitame ning chibi nangpo. Lasi amlong pen am-i pu lason ni abang ke aroi along abang ke pulongledetpo. Lapen pulonglelo. Jo. Hello. Camera meme der mat. Ho lake. Hamren apirthe lo. Inglong ke inglong. I love Karbi Anglong pudang det poi. Inglong side lo. West Hamren area ke inglongpik lo. Son alam. Aningkanvang ta labangso atovar ke erong isi mate la Langtukthepi center isi ke aningkanvang pusitame kepan kesoi abang ke padokoklo. Athe lake akekeng kedam atovar lo. Hamren pen Langtukthepi ke. Lo tovar ketak lapen tovar kepan abang ke aningkanvang ta padokoklo. La Langtukthepi center isi ke. Ni lo jat lo hala abang ke. Hamren kedampo. Nang ni abang ke Langtukthepi lo kedam. Hong bang Langtukthepi abang ra. Arleng karlu nangcharli tha tema nangtum ta. Inglong apirthe pulote lapu le vang un-e. Kelang ason ke thangta ave he. Sitame inglong jongsi arluji pulote neliphan nangkobor non. Neli inglong nangparlu pon. Masapso aklam pho pon thulo. Anke lapen detlo puta ko arleng arlu pon thu nangpo. Phopi ajo mate nampi pu ke lason henlo jo. Arleng pho pon thulilo jo anke. Avelo. Arlu pon thu nanglepo. Thangta avelo. Halahai abang ke hanso kiti lo. Anke pu tovar ber dolang jo. Lahai abang ke hanso ke-e adim lo. Rana pirthe ke helo tan kevang ta. Bo. So guys, non arleng ke hongvetlo kalu nai. Apar ke Langtukthepi lepo. Anke alam abang ke Langtukthepi dam tovar ke akekeng jongsi damji pulote tovar so arleng arlu pon, arlu pon, arlu pon, arlu pon. Pik an. Tik tik ke plaster ali pulo ma. Pima arlong kethok mate athak hala alkatra pen panglep, panailep atovar damlong tovar so pen pardet tik tovar kethe damlongle Langtukthepi ke. Otak abang ke rong alang helo. Long pute longchor alang si kejun pu ke lahenlo jo. Langchor alang lok lok lo pu ke ring ta avelo, langtuk ta avelo. Langchor alang kejun pen lok si kethe keding lo. Inglong Karbi atum langchor alang si kejun pu ahok ahok lo lahenlo jo. To tangte neta jun nang, jun kejun mesen langchor alang pusai di. Ining ingsam jat de, langchor lang pusita. Langchor lang kejun. Yo ke pran chepal pun. Chok Jangphong arong ta thevik pik yo. Oh, kelak an palak lo ne. Tanon abangke. Laso tovar so pen abangke. Kedam kejok pu yo. Mati the. Kapu yo. Hai. Non abangke pulo kedam nangpo. Pu abangke, thang arong lo. Pu abangke, Umchera along kechetok dam atovar lo. Anke Umchera lo, anpar ke Minukur, mate Ronghang Rongbong. Lapu. Tovar abang lahenlo yo. Langtukthepi atovar ke. Me henu seta. Pamun akarlu si arleng ore jong. Non dak abangke, kopilo po. Rong nangle thurok abangke tovar thethupik yo. Pasonni do tovar nangkele ta. PWD lapen Central Road. Jo. Hala henu. Ha, Langtukthepi village. Adan abangke Central Road lo. Adan abangke asap so jam thechat. Non abangke methang area nangle chili. Jok mata phere rilo inge. Ne methang arong poi. Eson abang lason lo. Langtukthepi puta area thedung mati di. Muchingjok, Thaihong, lapen. Lo charlidun ba ha? Ta, ta. So guys, non abangke Langtukthepi abang lo nangkele. Langtukthepi kedovek ha Thongnokbe kehut tekang, Thongnokbe akai ahut kehut tekang, alangtuk abang nangpaklangpo de. Ko-ansi kethe ma, ko-ansi kebi ma, to tangte langdam sinang de. Video abangke cut kedenon, lapen hala like, comment, and share, and do subscribe. Nang subscribe ik pidun denon. Non abang ne Langtukthepi abang, Langtukthepi det delo, alangtuk det delo. Thongnokbe alongthu lapen non dak la tovar akung along abangke sonni vet kelongthu pen alangtuk an vet do. Oi ko. Dalo nang school dunpo ma? Lo charlidunpo he. Lahenlo yo. Alangtukthepi mate nongnam kachethang alangtukthepo ke lahenlo. Thongnokbe kehut alangtuk lo. Ni. Di? Thongnokbe nong helo bo. Dak abangke Tiniali lo yo. Isi abangke ho, Rong Arjon lo.